A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx hoqc jienv ndau wuov da'yietv Saa^mu^en mingh. Mbuo mangc gaax, Tin-Hungh bun Saa^mu^en daaih orn liuz Ndaawitv aqv. Ndaawitv oix zuqc aengx zoux haaix nyungc mingh wuov douc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv tong dienh. Tong dienh se mbuo gorngv taux tong fienx fai dienx taux aqv wuov nyungc wuov. Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo fiev fienx, maaih deix ninh mbuo haih maaih mborqv nzaangc lorz haaix fungx mingh taux yietc bung, naaiv benx tong fienx bun wuov haav bung mienh hiuv oc. Mbuo gorngv tong dienh, mbuo gorngv tong fienx fai ndau wuov dienx taux fai mbuo mborqv nzaangc mborqv fienx nyei wuov norm ga'naaiv. Ih jaax hnoi naaiv mienh maiv nangc longc mbu'ziex orqc, mv baac za'gengh maaih mienh longc jienv deix baav nyei. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Loz-maengc jiex daaih, dongh jauv mingh gauh taux ndoqv, guangc nzengc ziangh hoc, dongh jauv mingh ndongc haaix gorx. Ih hnoi oix nzuonx, guiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, laengz zingh Die maa Tin-Hungh, bun yie maaih kuv domh mienh. Jangx zuqc korv-lienh, maaih haaix dauh hiuv duqv, jangx taux maa zuqc laaix yie wuom-mueic ndortv ndau. Zoux waaic nyei jauv, ziangh maengc maaih zengc haaix nyungc, kungx maiv nyauv nzauh kungx, bangc kaux Tin-Hungh njoux maengc. Ziangh maengc waaic hopv diuh buoz in, paaix noic diuv guin, dorn-jueiv zoux hoic domh mienh. Laengz zingh die maa, korv-lienh guangc zuiz yie niaa, yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengc diuh jauv. Zoux bun die maa wuom-mueic yaac liouh taux ndau, baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mbungv. Tov guangc zuiz bun yie aengx maaih diev nzunc, yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. domh mienh. Laengz zingh deix maa, korv-lienh guangc zuiz yie niaa. Yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengx diuh jauv. Zoux bun deix maa, wuom-mueiz yaac liuz taux ndau. Baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mun. Tov guangc zuiz bun, bun yie aengx maaih diev nzunc. Yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, ba'hnoi nzunc mbuo gorngv taux ndau wuov Saa^mu^en mingh orn Ndaawitv zoux hungh diex. Orn ziangx liuz, Saa^mu^en nzuonx biauv mi'aqv. Ndaawitv yaac mingh zoux ninh nyei gong hnangv loz wuov nor. Zoux gau nqa'haav, Saulo mv muangx Ziouv nyei waac. Ging-Sou gorngv taux Ziouv nyei Singx Lingh leih Saulo mingh, liuz aengx maaih orqv nyei mienv, se maaih hieh guaiv mienv daaih gorngx ninh, da'morh linc ninh. Ninh kouv haic orqc, da'faanh maaih nyungc hieh guaiv mienv daaih hoic ninh. Saulo nyei bou buatc ninh kouv daaih, ziouc naaic gorngv mbuox hungh diex gorngv, Tov hungh diex paaiv mienh mingh lorz dauh dongh waac haih patv daanh baah liouc nyei mienh daaih yiem meih nyei nza'hmien liuz patv daanh baah bun meih muangx. Da'faanh haaix zanc Tin-Hungh nyei Singx Lingh mv caux meih yiem, maaih hieh guaiv mienv daaih hoic meih nor, mbuo heuc ninh patv daanh baah bun hungh diex muangx aqv, ziouc longx aqv. Hungh diex haiz cuotv, hungh diex ziouc paaiv ninh nyei bou gorngv oix zuqc mingh lorz. Maaih dauh bou ziouc gorngv mbuox hungh gorngv, ninh hiuv duqv gorngv maaih dauh houh saeng nor, yiem huav Mbetc^le^hem, benx Jetv^si nyei dorn. Ninh haih patv daanh baah liouc haic. Ninh maaih daamv hlo daamv dingc nyei, mborqv jaax yaac henv. Ninh gorngv waac yaac mbiaangc, hmien fangx yaac ziangh duqv nzueic. Longc jienv jiex se Ziouv caux ninh yiem. Dongh mv deix ninh nyei baeng, ninh nyei bou hnangv naaic gorngv mbuox liuz hungh diex, hungh diex ziouc haiz horpc hnyouv nyei. Hungh diex ziouc paaiv mienh mingh. Saulo ziouc fungx douc fienx mienh mingh mbuox Jetv^si, Tov meih nyei dorn, Ndaawitv, dongh wuov caux ba'gi yungh yiem wuov dauh dorn, daaih yie naaiv. Jetv^si ziouc paaiv ninh nyei dorn, Ndaawitv, mingh yaac zorqv njuov caux ninh nyei yietc ndopv mbuoqc a'ngunc diuv caux jienv yungh dorn bun lorh tor jienv mingh fungx bun Saulo. Ndaawitv mingh taux Saulo wuov, ninh zoux hungh diex nyei gong. Saulo hnamv haic Ndaawitv. Ndaawitv yaac duqv zoux tengx Saulo dorh wuoqc ginc nyei mienh. Saulo fungx fienx mingh mbuox Jetv^si, Tov bun Ndaawitv yiem yie naaiv zoux yie nyei gong, weic zuqc ninh horpc yie nyei hnyouv haic. Yiem Tin-Hungh daaih nyei orqv mienv haaix zanc daaih morh Saulo, Ndaawitv ziouc zorqv daanh baah daaih patv bun Saulo muangx. Saulo ziouc haih kuh yiem. Orqv nyei mienv yaac leih nqoi ninh mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax Ziouv nyei ziangh hoc, Ziouv nyei jauv, ninh maaih ninh nyei ziangh hoc. Ei mbuo mienh nor, yietv orn liuz ga'laaic ziouc gorngv, Yie za'gengh duqv zoux. Orn baac Saa^mu^en nzuonx ninh nyei biauv mi'aqv. Ndaawitv yaac daaih yiem ninh nyei biauv goux jienv ba'gi yungh. Ndaawitv yaac mv zeiz gorngv orn baac ziouc oix zuqc gaanv deix lorz dorngx yiem. Yie oix duqv zoux hungh aqv, aengx mingh gorngv waac-maux, aengx mingh gorngv waac daaih ceng haaix baac buang, fai aengx mingh beqv taux Saa^mu^en gorngv haaix zanc se daaih bun yie zoux hungh. Ninh zungv mv jangx taux mv deix sic. Ninh daaih hnangv loz nor tengx ninh nyei die mbuo mangc ba'gi yungh, bungx ba'gi yungh, hnoi-hnoi hnangv nor mingh caux saeng-kuv yiem huaav ndeic hnangv. Mv baac yiem Saulo nyei hungh dinc, Saulo ganh kouv, weic zuqc ninh mv muangx Ziouv nyei waac, mienv cingx daaih da'gingh borqc ninh. Ninh haaix zanc zuqc mienv hoic ninh nyei ziangh hoc, ninh kouv, ninh maiv haih yiem. Weic naaiv ninh nyei bou buatc ninh kouv haic cingx daaih gorngv, oix zuqc lorz mienh daaih patv daanh baah bun ninh muangx. Se gorngv haaix zanc patv daanh baah bun ninh muangx, mienv ziouc leih nqoi, liuz ninh ziouc haih kuh yiem deix. Weic naaiv nor, Saulo yaac za'gengh haiz oix nyei. Liuz aengx maaih dauh houh saeng gorngv taux gorngv, yiem wuov Mbetc^le^hem Mungv naaic maaih dauh dorn. Mv dauh dorn se hnangv deix nor. Mv dauh dorn naaiv se benx waac patv daan baah liouc nyei mienh, daamv yaac hlo nyei mienh, mborqv jaax henv. Ninh gorngv waac mbiaangc, hmien-fangx yaac ziangh duqv nzueic, Ziouv yaac caux ninh yiem. Gorngv daaih yietc zungv se benx longx nyei ndau hnangv. Naaiv se Saulo nyei mienh gorngv mbuox Saulo. Mv dauh dorn se benx Jesi nyei dorn. Liuz aeqv, Saulo za'gengh bun mienh mingh lorz daaih. Lorz nyei ziangh hoc, Saulo bun douc fienx mienh mingh mbuox Jesi gorngv, Tov bun meih nyei dorn, Ndaawitv, dongh waac caux ba'gi yungh yiem wuov dauh dorn. Mbuo mangc gaax Ziouv ginv daaih nyei mienh, mv zeiz gorngv yiem wuov biauv zoux baeng wuov dauh, yaac mv zeiz gorngv maaih mengh hoc wuov dauh, se benx caux ba'gi yungh yiem wuov dauh dorn. Saulo mbuox Jesi gorngv, Tov meih dauh dorn daaih caux yie yiem naaiv. Jesi ziouc za'gengh bun ninh nyei dorn mingh. Oix mingh nyei ziangh hoc ninh zorqv jienv njuov, zorqv jienv a'ngunc diuv, aengx zorqv jienv yungh dorn bun lorh tor jienv mingh fungx bun Saulo. Ninh dorh jienv zingh nyeic mingh bun Saulo. Ndaawitv mingh taux caux Saulo yiem, zoux hungh diex nyei gong. Ging-Sou gorngv taux Saulo hnamv haic Ndaawitv. Ndaawitv yaac duqv tengx ndo waac Saulo bienh ninh nyei wuoqc ginc. Wuoqc ginc se benx mborqv jaax nyei ga'naaiv lo haaix, cang lo haaix, ndo waac nzuqc lo haaix, ninh mbuo nyei torngv-baaih lo haaix, maaih ziex nyungc ga'naaiv hniev nyei. Ndaawitv yaac tengx ninh bienh deix ga'naaiv. Liuz aeqv, yiem douc, Saulo za'gengh haiz Ndaawitv horpc ninh hnyouv haic. Ninh ziouc aengx bun waac mingh. Liuz aeqv, mbuox Jesi gorngv, Tov Ndaawitv yiem yie naaiv zoux yie nyei gong aqv, weic zuqc ninh horpc yie nyei hnyouv haic. Liuz haaix zanc orqv mienv daaih morngh Saulo, Ndaawitv ziouc patv daan baah bun Saulo muangx. Saulo yaac za'gengh haiz kuh yiem nzengc mi'aqv. Liuz mienv yaac za'gengh leih nqoi. Ndaawitv benx yietc dauh mienh dongh waac mv maaih mengh dauh, mv maaih mengh hoc, benx nduqc dorh dorn faix nyei, kungx yiem haav ndeic bungx ba'gi yungh hnangv. Mv baac ninh maaih qaqv, ninh maaih daamv, ninh maaih zingh nyeic patv daanh baah, ninh yaac maaih Ziouv caux ninh yiem. Ziouv caux ninh yiem liuz, zoux bun ninh mingh taux haaix, ninh mingh caux Saulo yiem, Saulo yaac a'hneiv ninh. Ninh zoux nyei gong, ninh nyei eix leiz, ninh zoux ziex nyungc zoux bun Saulo a'hneiv haic yaac hnamv haic ninh. Weic naaiv Saulo ziouc aengx tov ninh nyei die gorngv, Tov mv dauh dorn caux yie yiem naaiv zoux nyei gong aqv, weic zuqc yie haiz horpc hnyouv haic dauh fu'jueiv. Ndaawitv za'gengh caux Saulo yiem wuov. Liuz zoux ninh nyei gong-mienh, yiem ninh sin-hlen. Haaix zanc ninh kouv, ninh butv baengc, maaih mienv daaih hoic ninh, ninh ziouc heuc Ndaawitv patv daanh baah bun ninh muangx. Yietv muangx dangh ninh haiz kuh yiem, mienv mingh liuz ninh ziouc haiz heng nzengc, kuh yiem nzengc. Ziouv ginv daaih nyei mienh, Ziouv buatc gu'nyuoz hnyouv. Ziouv buatc Ndaawitv nyei hnyouv gorngv mv dauh fu'jueiv nyei hnyouv se hnangv haaix nor. Ih zanc ninh daaih taux naaiv daaih zoux gong, Saulo yaac a'hneiv ninh. Ziouv caux yiem nyei mienh mingh taux haaix, Ziouv za'gengh caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mienh zungv horpc hnyouv. Ninh mbuo yaac gengh ziepc zuoqv nyei zoux. Ninh mv beqv, ninh yaac mv huaang, ninh yaac mv maaih hnyouv hanc Saulo. Mv gunv Saa^mu^en orn liuz ninh aqv, mv baac ih zanc ninh daaih tengx Saulo zoux gong. Ninh yaac mv gorngv yietc joux waac dongh waac gorngv daaih haaix jangx sai liangx deix Saulo fai gorngv daaih haaix jangx bun Saulo mv baengh orn hnyouv ninh yaac mv zoux. Ninh daaih taux ninh za'gengh mangc jienv ninh gong zoux hnangv. Naaiv dauh dorn, dongh Tin-Hungh gorngv caux yie dongh diuc hnyouv wuov dauh dorn, Tin-Hungh a'hneiv haic Ndaawitv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc liuz, mbuo maanc dorh nqaang daaih aengx gorngv ih hnoi nyei jauv oc. Jorh ndaen ndaic, wuom buangh mouh, Ziouv Tin-Hungh, mbuo sai mienh, lamh zaux ndie, Ziouv nqaai, Ziouv ndie ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei, Kaa^naa^an longx nyei guoqv, tengx benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong lamh zaux cai. Buangh Ziouv nqoi daaih maaih sienx fim, Ziouv nyei gong maaih gunv daaih, sienx Ziouv tengx lomh nzoih cuotv qaqv zoux ziangh hoc gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonx taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Jorh ndaen ndaaih, buangh buangh mouh, Ziouv Tin-Hungh, mbuo sai mienh lamh zaux njiec. Buangh Ziouv nqaai, Ziouv ndie ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei Kaa^naa^an longx nyei guoqv, gengh longx sienx fim, Ziouv haih duqv zipv. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong lamh zaux cai. Buangh Ziouv nqoi daaih maaih sienx fim, Ziouv nyei gong maaih gunv daaih, sienx Ziouv tengx lomh nzoih cuotv qaqv zoux ziangh hoc gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonx taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux Ndaawitv nyei jauv-louc. Ndaawitv daaih caux Saulo yiem jienv benx ninh nyei gong-mienh. Ninh horpc zuqc zoux nyei gong ninh gengh ziepc zuoqv nyei zoux, zoux daaih yaac horpc Saulo nyei hnyouv. Liuz mv baac nqa'haav aengx maaih nzunc dongh ninh mbuo zuqc mborqv jaax, se Fi^li^saa^die Mienh diuc nzoih ninh mbuo nyei jun-baeng gapv zunv yiem Yu^ndaa Deic. Ninh mbuo yiem wuov So^ko Mungv, ninh mbuo liepc ciangv daaih yiem jienv wuov. Saulo caux I^saa^laa^en Mienh gapv zunv yiem yietc norm heuc Elaa Horngz. Ninh mbuo yaac liepc ciangv daaih yiem wuov, ziux ninh mbuo mborqv jaax nyei yietc nyeic mbaih jienv oix caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. Fi^li^saa^die Mienh souv jienv yietc norm zorng, I^saa^laa^en Mienh souv jienv yietc norm zorng, mbu'ndongx maaih yietc norm horngz nqaeqv jienv. Liuz aeqv, Fi^li^saa^die Mienh aeqv, maaih yietc dauh dongh waac mborqv jaax henv haic nyei mienh, se Gatc Mienh. Ninh nyei mbuox heuc Go^li^atc. Yiem Fi^li^saa^die nyei ciangv cuotv daaih oc, dongh dauh Go^li^atc naaiv ziangh duqv hlang, ninh mbuo gorngv taux wuov dauh mienh hlang juqv ndorqc caux yietc naamx. Ninh nyei m'nqorngv ndongx jienv dongh siqv nyei muoc. Ninh yaac zuqv jienv dongh siqv nyei mborqv jaax lui, hniev-daauh leih maiv go 35 joih. Ninh yaac longc dongh siqv daav daaih buang jienv cing-zorng, mba'dauh buix jienv dongh siqv cangh nangv, cangh baengx ndaauv nyei hnangv ndatv ndie nyei ndiangx nor, longc hlieqv zaengx jienv dueiv-mueiz. Hniev-daauh leih maiv go 4 joih 14 lungz. Tengx ninh nanv torngv-baaih wuov dauh baeng cuotv mingh ndaangc. Dongh ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh yiem yietc bung yietc norm zorng, Fi^li^saa^die Mienh yiem yietc norm zorng, mbu'ndongx maaih yietc diuh horngz nqaeqv jienv. Mv bung zorng yaac maaih yietc guanh baeng, wuov bung zorng yaac maaih yietc guanh baeng. Mv baac Fi^li^saa^die Mienh se maaih wuov dauh domh baeng dongh waac ziangh duqv hlo yaac hlang. Ninh zuqv nyei lui-houx, da'mborqv jaax nyei lui-houx za'gengh hoz gorx hniev gorx mv fiungc aqv. Ninh ganh zungv hlo hlang ziangx aqv, ndongx jienv muoc, maaih jienv torngv-baaih. Ninh zuqv nyei lui yaac za'gengh ciqv daaih hoz gorx mv fiungc aqv. Ninh yaac maaih baeng tengx ninh nanv jienv torngv-baaih. Go^li^atc naaic souv jienv, huin jienv mingh longc qaqv nyei heuc qiex mbui nyei mbuox I^saa^laa^en nyei jun-baeng, Meih mbuo cuotv daaih mbaih jienv oix mborqv jaax fai zoux haaix nyungc? Yie maiv zeiz Fi^li^saa^die Mienh. Meih mbuo zoux Saulo nyei bou maiv zeiz? Ginv dauh div meih mbuo bun ninh njiec daaih caux yie mborqv maah! Se gorngv ninh mborqv duqv hingh yaac daix yie daic nor, yie mbuo ziouc zoux meih mbuo nyei nouh. Mv baac se gorngv yie hingh ninh, zorqv ninh daix daic, meih mbuo oix zuqc zoux yie mbuo nyei nouh fu-sux yie mbuo. Wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh aengx gorngv, Ih hnoi yie oix ndouv I^saa^laa^en nyei jun-baeng, bun dauh mienh cuotv daaih caux yie mborqv jaax maah! Saulo caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh haiz liuz wuov deix Fi^li^saa^die Mienh nyei waac, ninh mbuo gamh nziex gau, mba'nziu yuqc nzengc. Mbuo mangc gaax m'dauh Go^li^atc, ziangh duqv hlo yaac hlang. Ninh ndongx nyei hlieqv-muoc, ninh nyei nyungc-nyungc za'gengh hlo yaac za'gengh hniev, yaac za'gengh henv yaac za'gengh jiem. Ninh hnoi-hnoi cuotv daaih ndouv I^saa^laa^en nyei mienh. Ninh haaix zanc yaac ndouv gorngv, Meih mbuo daaih caux yie mbuo mborqv jaax mv zeiz? Yie benx Fi^li^saa^die Mienh niaa. Se gorngv mbuo oix mborqv nor, mbuo ginv dauh daaih caux yie mborqv. Yie mbuo i dauh mborqv liuz aeqv, se gorngv mbuo hingh, yie mbuo laengz benx mbuo nyei bou, benx mbuo nyei nouh. Mv baac se gorngv yie mbuo hingh, mbuo oix zuqc daaih benx yie mbuo nyei nouh. Longc qaqv nyei hnangv nor, nauc-nauc nyei heuc yaac ndouv jienv ninh mbuo. Saulo nyei baeng yietv haiz wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei waac, ninh mbuo gamh nziex gau. Ging-Sou gorngv, gamh nziex duqv taux haaix jangx mba'nziu yuqc nzengc. Ninh mbuo gengh maiv doic yaac aax. Gamh nziex gorngv fiungc aqv. Ninh mbuo hnangv nor nauc lauh. Norm hoc Ndaawitv se Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv nyei E^faa^taa Mienh, Jetc^si nyei dorn. Jetc^si maaih hietc dauh dorn. Saulo gunv guoqv nyei ziangh hoc, Jetc^si nyei hnyangx-jeiv hlang, gox haic aqv. Jetc^si nyei buo dauh dorn-hlo caux Saulo cuotv mingh mborqv jaax mi'aqv. Dongh mingh mborqv jaax wuov deix dorn nyei mbuox, dorn-hlo heuc E^li^apc, da'nyeic dauh heuc Aa^mbi^naa^ndapc, da'faam dauh heuc Sammaa. Ndaawitv benx dorn-laai. Wuov deix buo dauh domh gorx gan Saulo mingh mi'aqv. Mv baac Ndaawitv mingh mingh nzuonx nzuonx, yiem deix Saulo wuov nzuonx deix Mbetc^le^hem tengx ninh nyei die goux ba'gi yungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai dongh jiez gorn Saa^mu^en oix daaih orn Ndaawitv zoux hungh nyei ziangh hoc, ninh daaih taux biauv, ninh buatc waac Jetc^si nyei dorn-hlo yangh daaih ziangh duqv hlang, ziangh duqv longx. Ninh hnamv daaih dongh mv dauh mv bei, mv baac Ziouv gorngv mv zeiz. Nqa'haav aengx buatc dauh yangh daaih, ninh hnamv daaih dongh mv dauh aqv. Ziouv yaac gorngv maiv zeiz. Nqa'haav Jetc^si aengx heuc ninh nyei dorn yangh jiex Saa^mu^en nyei nza'hmien. Yietc zungv yangh jiex nzengc, mv baac mv maaih yietc dauh dongh Ziouv oix heuc daaih wuov dauh. Ih zanc dongh mv deix buo dauh domh gorx ziangh duqv hlo yaac ziangh duqv hlang, ziangh duqv henv, ninh mbuo mingh benx Saulo nyei baeng mi'aqv, mingh mborqv jaax ciangv mi'aqv. Maaih ninh nyei youh laai, dongh mv dauh Jetc^si nyei dorn-faix, Ndaawitv ziouc se jiex mingh jiex daaih nyei. Ninh mingh caux Saulo zoux gong, aav dangh maaih qangx ninh nzuonx biauv tengx ninh nyei die mangc ba'gi yungh, mangc douc, mangc i ziex hnoi. Hungh diex heuc ninh mingh, ninh aengx daaux nqaang mingh tengx hungh diex Patv^daan Baah, tengx ninh bienh ninh nyei wuoqc ginc lo haaix. Wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh ndorm-ndorm muonz-muonz cuotv daaih hnangv nor souv jienv wuov, ndouv I^saa^laa^en Mienh buangv 40 hnoi. 40 hnoi se yietc hlaax lengh deix orqc. Za'gengh ndouv lauh haic aqv. Mv baac mv maaih haaix dauh maaih doic cuotv daaih caux ninh mborqv jaax. Maaih hnoi Jetc^si gorngv mbuox ninh nyei dorn, Ndaawitv, gorngv, Meih zuqc zorqv naaiv tongv nyei ga'naaiv cuotv daaih, hmeiv lo haaix, njuov lo haaix, liuz siepv nyei dorh mingh wuov mborqv jaax ciangv bun meih nyei gorx mbuo. Aengx zorqv deix nyormh hmei dorh mingh bun ninh mbuo nyei baeng, gunv 1000 baeng nyei wuov dauh baeng-bieiv. Mangc gaax meih nyei gorx mbuo yiem longx nyei fai, yaac zorqv deix ninh mbuo nyei ga'naaiv dorh nzuonx daaih. Dorn-faix yiem biauv caux ninh nyei die, liuz aengx yiem wuov haav hungh dinc caux Saulo. Ninh nyei gorx mbuo benx baeng mi'aqv, yiem wuov mborqv jaax ciangv. Ih zanc ninh nyei die gorngv mbuox ninh nyei dorn-faix, Meih oix zuqc dorh deix ga'naaiv nyanc mingh bun meih nyei gorx mbuo. Ninh mbuo yiem haav mborqv jaax ciangv, hiuv gorngv ih zanc ninh mbuo hnangv haaix nor. Daaih ninh mbuo hnyouv sie haic mv bei. Meih gunv dorh jienv ga'naaiv nyanc mingh bun meih gorx mbuo. Aengx dorh deix mingh bun wuov baeng-bieiv, dongh wuov gunv 1000 dauh wuov nyungc baeng-bieiv wuov, dorh mingh bun ninh mbuo. Ndaawitv se benx yietc dauh mbuo mangc daaih, ninh benx mienh jienh nyei mienh. Liuz ninh yaac benx ndau wuov mv daux nzuih mv daux zueiv nyei mienh. Ninh die heuc ninh zoux haaix nyungc ninh ziouc zoux haaix nyungc. Weic naaiv ninh mingh taux Saulo nyei dorngx caux Saulo yiem, Saulo yaac hnamv ninh, weic zuqc ninh zoux gong jienh duqv qaqv. Liuz ninh yaac ziepc zuoqv nyei zoux. Ninh yaac maiv ceng-hlo. Ninh yaac maiv zoux maux, maiv ceng-hlo. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc se benx haaix jangx bun mbuo buatc gorngv ninh benx hnyouv suonc nyei mienh. Mv baac ninh nyei hnyouv za'gengh wuonv haic, weic zuqc ninh nyei hnyouv se benx haaix jangx duqv domh mienh a'hneiv liuz duqv domh mienh goux longx ninh. Liuz longc jienv jiex, Tin-Hungh caux Ndaawitv yiem. Weic naaiv Ndaawitv cingx daaih maaih daamv, maaih banh zeic, maaih ziex nyungc nyei. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh gorngv dauh mienh se caux ninh dongh diuc hnyouv, dongh diuc eix wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Jiex hnoi mbuo aengx buangh oc. Mbuo se benx Tin-Hungh nzoih daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nzoih nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei, bun jiu-baang maaih za'eix, cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.